السلام عليكم. حبيت ندير فيديو اليوم. في الحق حبيت ندير دو فيديو، واحدة على هذه القضية اللي دار رومانيمون غوفرنمونتال بارسيال اللي داروا، نقولوش اللي دارت دونا، اللي داروا رايس، ولا نقولو اللي داروا سعيد بوتفليقة في الحقيقة، باش نكونوا في الواجهة، باش نكونوا في الحقيقة. ولكن يعني ولو يعني هو هذا هو الموضوع تاع الساعة في الحقيقة، ولكن نفضل ما نتكلمش عليه اليوم، حتى كاين معلومات اخرين خاصيني، نستنى حتى الغدوة ولا غير غدوة وندير عليها ان شاء الله فيديو. الموضوع الاخر اللي حبيت نتكلم عليه هو لهذا القصة هذه تاع سي فرحات مهني اللي راح لإسرائيل وخرجت عليه فيديو، والناس يعني تخلعت ودارت فيها حس كبير ألور باش نتفاهموا مليح، يعني باش نتفاهموا مليح. نورمالمون ما نديرهاش لا فيديو علاه، باسكو السيد هذا يعني فريمون في حاجة، هو في حاجة للإشهار، إلا فريمون بزوان دو بوبليسيتي بور إكزيستي، كل كل سوا سيت بوبليسيتي، ميم سي دي كونتر لوي، ميم تاع الناس يسبوا ويعايروا، ليسونسييل إلا بزوان دو بوبليسيتي. علاه؟ باسكو إل نيكزيست با أون رياليتي، إل نيكزيست كو بارابور أو فاغ دو هان إي دو رياكسيون كيل بروفوك. سي تو، هذا ما كان، ما عندوش ان اكزيستونس اوبجيكتيف سور لو تيران. ولو انا ما نكرش باللي عنده ناس متبعينه، ولكن علاه انا نتكلم كيما هك؟ خاطر شي هو قاعد يخلي الناس يفهموا ويقولها بفمه باللي الى لو ريبريزونطون دو لا كابيلي، باللي هو يتكلم باسم القبائل. على هذيك انا نقول j'utilise l'autre pendant de la démonstration et l'autre pendant de sa propre logique qui est il y a si foulan nta ma kanch menha ma tmetselch qbayl و ما تكذبش على الناس، ونعرفوك ونعرفو القبائل والقبائل ولاد بلادنا، سي نو كومباتريوت اون لي كوني. المهم سو كو جو دير، شوف حقيقة فرحات مهني راح لإسرائيل، ومش مرة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. وشي هو ما هو والأوساط نتاعو ولا بروباغون نتاعو يحوسو يناتو الحالة، مهني راح لإسرائيل باش ينوضو هذيك لا فاغ لا ديفيرلون كومون كذا، إي سي سا كي في سون فون دو كوميرس. بصح لو كان جاو الناس يعرفوا الحقيقة تاع لو ديبلاسمون تاعو في اسرائيل، على بالك يحبسوا كلش، يعني فرانشمون اي ميتري فان ا توت سيت ديناميك فوسمون مورتيفير فوسمون دونجوروز فوسمون بيريوز اي تو سكون فو. كيفاه؟ ليعلم الجميع، كيل سوا بورتي على كونيسونس دو تو الموند، كو لو موساد كي تريت سو جونغ دافير، qui traite tout ce qui concerne le problème palestinien dans tous ces cercles concentriques jusqu'à celui qui est le plus loin possible, inchallah yakoun ta les eskimo. Le Mossad يعرف الجزائر ويعرف الحقيقه الجزائريه خير من اغلبيه الجزائريين، ونقول لكم اكثر من هيك، يعرف الجزائر والحقيقه الجزائريه أكثر من أغلبية المحللين السياسيين الجزائريين. Il connaît l'Algérie beaucoup mieux que la plupart des intellectuels algériens, que les pseudo-analystes, observateurs, experts, etc. Algériens, يعرفها خير منهم. ولو موساد يعرف حقيقة فرحات مهني بالميزان تاع الذهب. Il connaît sa vraie valeur, sa vraie importance, son vrai poids dans la crise algérienne, qu'il a mesuré au trébuché. Belmizan Tadhab.
ويعرف باللي راه تمهني في لا رياليتي الجيريان il ne pèse strictement pas l'ombre de l'ombre d'une plume. وعلى هذيك كيروح فرحات مهني الإسرائيل il n'est pas reçu par les grands médias, il ne donne pas d'interview aux grands journaux, il n'est pas contacté par les grands journalistes, il est reçu par des télévisions très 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 périphériques, par des journalistes vraiment de dernière zone, et où je suis sûr et certain. حتى لوتيل اللي يستقبلوه فيه وحتى اللي تيكي دي ريستورون اللي يعطوهم له بالك يعطوا له تاع يعني فريمون اللي ما عندهم حتى قيمه تاع فريمون تاع لي ديرني اريفي ميم لي ريسيبسيون كي لوي فون لايروبور اكسيتيرا اكسيتيرا دونك il est sayanim les sayanim les agents d'Israël qui sont implantés un peu partout dans le monde et qui connaissent la réalité qui font des rapports au Mossad. Les sayanim, le Mac, qu'un des sayanim qui donne des rapports. Le Coran va venir de prendre l'importance. Vous me l'oubliez, dit Gulum, attention. La prochaine fois, il va venir avec considération, avec. Mais pour le moment, ils ne le considèrent pas. Au contraire, ils ne veulent pas lui donner de l'importance. Pourquoi? Parce que leur vrai partenaire, Nestlé Mouamtassa, le Jazeer. Un vieux dollar, tel Jazeer. Vieux dollar. Ou même les vieux dollars. Hum, l'oulin, les gars, le maul dit, c'est pas un problème, c'est notre agent. La dynamique. Il est de toute façon, il vit sur ça. Le bonhomme, elle est belle comme il s'est mis à une interview de la petite chaîne télévision israélienne, je ne sais pas qui fait ça, mais 50% de l'SMI, de l'Qbaïl, les Yehouds, 50% des patronymes des Kabyles sont juifs. Tu vois, il n'a pas froid aux yeux, il va faire des choses, il fait des déclarations complètement hallucinante, ça veut dire, mais Houa, il n'est pas bête. Il sait que les Juifs ne le croient pas. Il sait que personne ne le croit. Pourquoi il fait ça? Pour soulever des tollés, pour soulever des réactions de haine, pour soulever des réactions de peur. Et c'est ça qui le fait vivre, et c'est ça qui fait prospérer son fonds de commerce. Mais sinon, ما تخافوش خلاص من هالسيد هذا وخليوه وفات كونفيونس افو كومباتريوت كابيل فات لوغ كونفيونس هذا المشاكل هذا نتاع لي جون كي ايساي دو كريي لا زيزاني انتر لي كابيل و لوغ زوتر كومباتريوت ا اكزيستي دوبي تري لونتون اي سي با سولمون الجيري يفو فو دوكيمونتي سور لو La question du Dahir berbère, ce qui a eu lieu au Maroc, qui a eu lieu à peu près dans le même temps à Mekla, en Kabylie, qui a été un complot colonialiste pour diviser ceux qui se disent arabes de ceux qui se disent berbères. Mais dans l'ensemble. Le Qbayl, ils ne sont pas qu'en Kabylie, ils sont dans toute l'Algérie. Et c'est des Algériens dont les pères ont donné leur sang pour ce pays, qui aiment ce pays. Ou l'Arglabie, les haineux, ou là ceux qui ont été récupérés par les évangéliques, donc ils essayent de les détourner de leur religion pour les convertir à l'église évangélique ou à une des églises évangéliques. Mais sinon, l'un dans l'autre, ولو هذا النظام هذا في الحقيقة يعني عاونهم بزاف عاونهم عليه باسكو حقر الهوية نتاعهم باسكو القبائل عندهم اون ايدونتيتي فورت عندهم اون لونغ على كالي التيان ايزون ريزون حقهم عندهم هوية عندهم اون بيرسوناليتي اون ايدونتيتي اون ايستواغ كوم نو توز
وكل أغلبية تاع الجزائريين حتى الناس ما يتكلموش الأمازيغية même les gens qui ne parlent pas le berbère qui ne sont plus berbérophones pour c'est une question que je ne peux pas traiter aujourd'hui. Leur matrice originelle, la matrice de leur identité est berbère. حتى الناس اللي مخلطين مع العرب لي زارابو بربر كيما انا شخصيا شويه نارابو بربر كاين حتى دي دو فري زاراب لي كيما تخلطوش مع الامازيغ جو مثلا باريكا امسيلا جماعه اللي جاو مع بني هلال وسليم حتى هذوك في ذاتهم كولتورالمون ايدونتيتيرمون Ils sont mêlés à la matrice berbère d'une façon ou d'une autre. La proximité, le voisinage. Et je ne parle pas de la majorité des Algériens qui ne parlent plus berbère. Le Harna, Khalizan, Tlemcen, Qstif. Partout là où on croit que c'est des gens, c'est des berbères à l'origine. Donc, mais que là, ils essayent de nous séparer, de nous diviser. Ce qui se passe est normal. Ce qui se passe est normal. Parce que le nizam, khabith, il a tout fait. Puis, comme il dit, il a fait la même technique, nous diviser. هذه بني مزاب هذا مش عنبة هذا مش شناوة هذا شنوة هذا قبائل هذا مشاوية هذا عرب مي اون تومبغا با دون لو بياج ان شاء الله Ou sinon, pour ce qui est de ce monsieur, Farhat Mahni, il a trouvé un fonds de commerce, il prospère dessus, il essaye de faire son beurre dessus, là, il s'est comment la réponse qu'on lui fait, il ne faut pas s'énerver, il faut le laisser faire, il faut le laisser vivre. Il a une réelle popularité, une réelle représentation, il donne un mot d'ordre, fait une vidéo, 2 millions de manifestants. C'est dit 2 millions de manifestants qui manifestent pour le MAC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.